Sir, saka de je Sukmai Debbarma je tini kisa accident wngmani ba bujakmani ta. Omo twi bini sago bo suja twi action wngkha. Naikhe to iko tang sobaijak iko Sukmai Debbarma. Iko mwkhango kisa dag wngkha, yang side o kisa uklogo, gwnang uklogo kisa khulijak tongo. Most probably yak ba bono khaikha, aswk khaikha. Emne aswk wngkha kunjak thang nanglak na, oro bai nungnai. Motamuti tabuk ri naigra nai, o bithi bai no kom khe to wngna ma tongma. Jodi by chance kom ya khe o, jehetu gwnang rogo kisa nangma ba, amo logi ENT surgeon ba borok bo naijaknani bagwi ang advice rwo. Sir ni sinimung? Ani mung wngkha Doctor Prasun Debbarma, ang tabuk Pholasiko PHC ni. Thank you, sir. Sagare, gothona tangmani. Gothona ang obo hai, mane ang Tulasikor bazar o phaio, tini to bazar bar. Aboni ba mane something da samol tongo, ang logi bo, mane ang logi bo da samol tongo. Aboni pore to hingke chwng ang sisi kaisa paikha, paiya khwnwi bag o daya khwnwi. Hingke kasuna to ang thani ani ya bag o potrika dai rikha, Desher Kotha potrika. Erpore ang bag o twi tong tongkha, erpore kuwai chai tongma jora o ano thangya khwnwi borok, abo hai khe attack khaikha. Dhorona borok 15 hoite 20 jona borok ano pura aron hoite romwi bui twi phaikha. Sabo? Obo san party? To mane tabuk presently je ADC o jaga sorkar tong tongnai Tipra Mothani kisu duskritikari rok, borok ani upor kisu hamla khaikha. Bahai khe nono bo jaga bukha, tam tam ano to, emne to bukha, borok ajo motamuti bukha, erpore ano bukhuk rogo bono party office o phai phuru ano oro bukhuk o phai, wngoi pura ani bukhuk rok thwi phai thangkha. Thwi phai thangkha, aboni pore ang bono sakha, ang naidi ani kunu bul kwrwi, borok ani bag o jokhon potrika dai rikha, potrika dangma bai to ang kunu saimaya, boni reason tamo, abo ang kunu saimaya. Potrika hwnkhe Desher Kotha potrika. Potrika hwnkhe Desher Kotha potrika, hwnkhe potrika o, potrika swinai to ang ya ble, potrika o tamo swi tong, tamo wng tong, abo tang saimaya. Karon bo dai rikha, mo free si. Tlang di hinkhe o potrika rok ba mane boimolo dukhan di mane ei sei nana ta abo chinta dhara khaikha. Hingke bag bo dai toni rang khe bo don toni kha aswk ble. Nini kami hingke? Ani kami to Purbo Rajnagar. Nini mung hingke? Ani mung Sukumai Debbarma. Tamo khai nang? Actually, ang tabuk to agi to ang politics o kiya jukto tongo. Hingke tabuk to ang politics o temon aswk jora rwgwi maya karon ani family tongo. Plus ani nogo bo ani je ma belai kheno sak hamya. Hingke ani nok poribar ni borok watwi no kisa sorry hamtaiya. Hingke o jora tini mo hai mane ang je wansugwi maya, mane je Tiprasa ni bagwi aswk kaham wansuk tongnai, Tiprasa dopha ni bagwi aswk kaham wansuk tongnai, bahai khe ani uporo ang bo khoroksa Tiprasa hingke ani bagwi bahai khe borok ani uporo aswk khe yak tisai mankha ang nije mane chinta khai maya. Because borok actually ani bailokal ni bondhu, jara jaga o tong tongnai borok ani bailokal ni bondhu no borok ang bai lekha pora khai phaijak. Borok bai baksa ang onek kisu tong phaijak. Obo hai borok no ani jibono mane ang wansugwi maya je ani uporo abo hai khe yak tisawi tini amo hai khe ano bui togwi abo hai khe hinwi. Nwng ADC rogo candidate bachajak wngkha na mane busu. Yes, ang candidate tongkha, but obo to party ni matter. Hingke candidate mani pore tabuk jora twi to ang kuno actually mane ang poribarik kisu somosya ni karone ang kuno party o ang jora rimaya ang tonggra. Acha, hingke tabuk nwng da, tabuk phaimang khe sak hamnogo sak naijaknani? Tabuk ang Tulasikor Primary Health Center o ang tabuk naijakna bagwi phaio. Jodi oro borok tamo sa, samani pore tamung abo, aboni pore ang kubun jaga thanai. Aswk, hambai. Hambai.